Nangnu si nang non lom narje miran mati. Ning chedok pote nang da chepahelo ra nangnu sap song pati bok chana ha. Het nang ke star mar le mo dak non bang nang thekdun loklok te koson lo. Thut nang ta lahai alam le. Arloso ke chingki nangpo, ining chedok si bang da penang ne do piso ke-en tangdet le. Lahai alam le pubom tha nang ke mo nang piso nang chinidet pulote mo nang ingsai det te koson lo. Non lom ke sar mar atum aphan kachingki ke kenep lok thulang le ma. Ai ko, ne piso le konatsi nai ridun theklang ma. Hem osomar ke chan ningkon le, osomar padok lo ma, mate nephan nai ridunpo ma. Nephan ke ne piso ke contract keklem, sai keklem lok si bang nang mathapo. Lahai alam ke nang matha chepasung-i nangnelo. Ante nang ke contract lahai keklem apoisa hem lele pinpin ke hem nang piso ke nang arjudunde ma. Ba, konatsi nang arjulang, nang arjuje aphan le nang arjulo. Non ke nang nang chinidunlo mati ne, kosonsi contract bill kelong kelongle ke nang ta chinilo. Bill kelongle si ho aningkan ningkan longle ta titi ta do. Longchir ahut ta nangphan ta chuta lake si lo mati nangpi. Hem ta netum hem isi pen lake si enlo. Hem rit ke nang ta chelangdundun tha, tangka do-an ta nephan nangpilap titi ri noi, ne kecho abang si ning chereng nore titi lo. Kopilo nang le lahai tension nang enun ra nanglang ke. Nang nang reng medun sen lote choklo bo, nang kenangji ason an longlap lote choklo bo, nang hu lahai bang aphan ke matha nangnelo. Nang methang an chematha no, itum alam matha no. Sita lo, parni si kulat along nang hem asor pen nang osomar aphan theklong ne. Pe rita nampi pedet titi ma pira ter si sa se. Nampi pepelo, nampilo, ko-ansi nampilang ho, neta inutvet amonit bonte. Latum ke a-osomar hala apai abang ta lang thekthe je. Apai kelang thekthe ajoine si neta hala aphan ke kachingki morem lo non ta. Cholo, lahai alam ke nang matha nanlo, da damang nang da. Oni, Oni, ha ni kleng hon mili bang. Nang henlo ma. Hop o, ne mang ma ne bang kereng lo. O, ne bang kereng lo le sudak. Chelar phit bo ni. Ne lo ti ik, pon lang chini tu thedet lo ma. Kali ti ni. Parni si malom ke lapu mat mati ni nangli, ekto osomar pen ja pen abir bang sai de pini ke prank check. Nang mehai ke chokche ponlo ik lata. Nang mehai nang lang di den mati lasi neta pini pen ke chepang-e lim po pulo. Lapen ke la korjang atum anda phisi ke bit pon ke. Oh, kalang kalang ti ni. Nangli ke pang-e pini ke abolon le krom ajom. Non pang-e chocholo dalimet kungri ke nang phodunde pinlo. Seta ni ison alam. Ha mehai ke ne kaita nangthan verlo. Hi kechodet amethan ke kaita hi si chopo. Non ta kachingki loklilo. Ne thekdun long. Parni sita thongprang pon dak lo, ne ke kenepdun chipu ke phonlok ter thek pensi kesap po. Lahai okorjang atum ta labang hem ke pidunji atum lo. Kalang lo ni. Pini ke nep nang ingsai pame tik lo. Arbusop nang ik. Kalang lo. Arloso aphan ta lo, pinso aphan ta lo, inutvet aphan kalilo. Ai ni lahai arloso atum le tangka longbom te choklo nang ta. Laso alam lo, tangka hem nangle le konat tong ke thok et ene pu non si kachini lang. Lahenlo ti ni, da. Pini ke nep chek tik lo. Chethur sop nang. Reng angjang pokat nang. Kedung rai ta lang ka arve. Barfi kedui aphan ta. Babung vai chiri konsi. Chodam dun nang pulo. Lapen ke hai bu bu angsu angsi le. Ini angko kami do lapu hala helong babung vai dui hala helong modam po. Chenam ta ko, ne nangphan ison alam nang arjula. Nang nephan ahok petong ning nangdoklo ma, mati koson ha? Kopi apotlo nang ke kai lason arjuje alam le pini ke nang arjudet ke. Kosonsi ne ta nang aphan nangketukokji aphan le nang matha pura nang ta nang hem asor dokok le. Lason alam ke nang ta ningje ver na he. Ning nangpoi kang alam ke nangpu pangver nangnelo. Ne ke nening ke chekhang un-elo. Nang aphan ke aphi ong nening nangdok onglo. Ne kosonsi nang pen akhelo do thekpo non ne. Kosonsi ne nangphan nangkedokpo. Ne ta kesung dokok lapen tangka kenangji dokok ajoine pensi ne nangphan nangchingki bom chot. Ning nangkedok chitin dokok ma pima nang ke. Kosonsi ne ta nang aphan nangchinghon he. Ne ta nang aphan ning nangdokde pu asonte, ne ta tangka lam an kevarpo mati. Nang lahai alam chemathalo ma, non ke nang ke aok chedat ahi lang selet asonsi ne aphan mandetlo. Komat atiru atum si dak le tot kup kaplo. Korjang osomar kachetong adim tin kok ne pine. Uf, isi ana kreng thu laplo. Thur thurong re reklo. Nang nephan nangchingki kip pu ke aphrang mesen chethan dak ning mati. Noi nang nephan tangka ajoine chot pu ne, ne methang si chetherak ralo. Nang chinine pu he aphrang pen ta ne ke nangphan tangka ajoine pensi nangchingki chot ke. Ning chepakang ra nangnelo de ne. Lahai arlong ta var labi ho. Ui, tiru kereng sap ta me thik. The. Pilo nang ne ha lason ining pakang alam nangthan ra ning ke, ne ning siksak pik de lason ke. Ne nang aphan chinghon ajoine si ne ta, la-an arni ta ne ta nang along apor nangchipidunlo. Kedo-an kave-an ason an ta ne nang aphan nangpibom tangdetlo bo. Ekdom ne monit le dokok de ne hedi var rop de ho de. Kopi akam nang korjang a-life nang interfere dun nangji ke. Nang piso nangso dun nang ta chelang o he. Ako nang ta ne aphan si ne nang baga. Oh. Ekdom ho. Nang jongsi nephan nangchingki kelo bo the de ne nang aphan nang tangka vanlam mo hala lang bong. Choi anam he pano pano de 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 de. Pilo nangtum eh? Laso sar mar si ne nangchingki bor-i ra ke ne ke korjang lang lai sar. Ne tangka nangchodun abang lo. Tum kopilo hala dak he ha? Lalo sar mar ta ho jo. Lake hem asor lo mati ko. Lake hem asor lo mati. Lalo. Achoi blok na. Achoi lo. Nang ne. Ta, ta, to be sang ho. Puan lilo. Ape ri he. Kan le. Nang ne kosong ke. Pakat ne. Da, to, lapu pen le nanglu mo. Nang ne ko. Nang ne ho. Lo ho pini ke. Rong arlo kelut hai po ke. Kedam po prabot.